Einen wunderschönen guten Abend. Willkommen zurück bei Wytchwood. Auf der Suche nach dem Truthahn. Da ist er doch. Ich wusste doch, irgendwo hier war er. Da. Aua. Ja, was hast du jetzt davon, dummer Sack? Okay, jetzt können wir zurück zum Ochsen gehen. Weil der wollte das ja haben, um irgendwie den... Nicht zum Ochsen, sondern zu ihm hier. Zu dem Farmer. Weil er will ja bescheißen. Weil der Ochse beschissen hat. Der hat ja den Fluch da irgendwie im Pakt aufgenommen, um seine Familie loszuwerden, dafür gutes Ding zu bekommen, nicht wahr? Ja. Talk to the vegetable farmer in the fields. Du bist doch der vegetable farmer. Hallo? Ich würde gerne mit dir reden. Oh, you look down at the fattest little cabbage you've ever seen. But if it gets your hands on the watering can, it should stand to be a little fatter. Da. You pop open the cork of the potion and sprinkle the bright liquid onto the cabbage root. You look down at the... Ja, das hatten wir schon. Jetzt gibt es noch ein bisschen Turkey Gizzard Stone. Crushed into fine powder, a gizzard stone lends potent nutrients to the soil. The building plant changes to a bright purple, then blue, then yellow. It suddenly goes rigid and shrinks to the size of a marble. The farmer gasps in horror as his precious baby disappears back into the earth. He turns to you, shoulder stiff and pitchfork in hand. He takes one step in your direction, but stops abruptly when a tremor shakes the ground. You look to your feet and watch deep cracks split the earth. Hold on to your head. This one's gonna be big. You hear a booming giggle echo from deep in the ground. The vegetable farmer falls to his knees, clutching his head to his chest. In an explosion of leafy greens and flying earth, the bounding head of an enormous cabbage erupts into the field. The farmer reaches out to shakily, My little baby? Papa? The farmer scrambles towards the big bumbling cabbage with open arms. My beautiful baby, look at how big you have grown. See, with a little love and help from your friends, you're sure to win first prize after all. Sehr netter Anspielung auf den Song. We will help with your friends. Oh, I don't even care about that silly thing anymore. Just look at how handsome my baby is. The two embrace, laughing and crying. I guess you won't be needing that watering can anymore. Please, help yourself. You've helped me more than enough. Oh, guck doch mal. Wie süß. Gather ingredients for the withering can. Craft a potion of blight. Ah, je. Potion of blight. Kann ich machen. Haha, easy. Okay, was ist das nächste? Craft some weird water. Weird water. Easy. Habe ich auch. Nice. Collect a pumpkin jack bone from the fields. Ach, was wollten... Was muss ich gegen die Pumpkin Jack Bones, sag ich? Gegen die Bone-Typen nochmal machen. Ach, Mann. Ja, du hast Glück gehabt, du Lauchmännchen. Wo war denn nochmal... Die waren hier rechts, gell? Ja, genau. Pumpkin-Typen sind da rechts. Die waren nervig. Du bist immer noch beduselt. So, nehmen wir mal mit. So, Pumpkin-Typen, was war eure Schwäche? Snackwein, okay. Den konnten wir, glaube ich, machen, oder? Ja. Machen wir mal gleich 2 vor... Na, wir machen mal nur einen. Oh nein, oh nein. Kann ich dich auch noch auf mich bringen? Kommt her, ja, kommt her. Ihr seltsamen Mannequins, folgt mir, alle zu mir. Komm her. Tada! Ah, verdammt, das... Doch, macht nur einer. Schade. Das ist kein Flächenangriff wie bei den anderen Dingern. Ich muss ganz kurz hier mal euren Freund zerhacken. Sorry. Okay. Wir haben alles, was wir wollen. Hat auch nur einen Pumpkin-Typen sein Leben dafür gelassen. Ich hoffe, ich brauche nicht nochmal so ein Zeug, sonst muss ich wieder herkommen.
Aber jetzt können wir rüber zum Ochsen. Und ist das vielleicht schon das Ende der Ochsengeschichte ebenfalls? Dann hätten wir nur noch den Bären. Und ich glaube, für den haben wir noch gar nichts gemacht. Kann das sein? Aber ich meine, ich hätte ja schon bei dem anderen gesehen, dass man auf jeden Fall nochmal in die... Nee, wir müssen nicht unbedingt in den Sumpf, aber wenn wir die Fly-Dinger brauchen. Hey du, Typ. Who are you? What do you want? If that lumpy vegetable farmer sent you, you just go back and tell him to suck eggs. What? Who? Oh, don't play it all innocent with me. I know a spy when I see one. Get lost, turnip head. Leave me to the scarecrow again stands motionless. Kann ich jetzt gleich die Withering Can craften? Glitterbomb? Ich habe doch alles gemacht. Half Seed, Snaptrap. Die Moonlight Globe. Wir haben alle Ingredients, die wir brauchen. With the wrestle in hand, the process of brewing a deadly herbage can begin. Was genau willst du? Wir haben das gemacht, das gemacht, das gemacht. Wir haben alles da. Ich glaube, wir hätten uns erst noch die Wrestle, also das Gefäß, beim Vegetable Farmer mitnehmen sollen. Das habe ich wohl nicht automatisch bekommen. Hör auf mit deinem Rumgebäuge. Ich habe mir gelootet. Vegetable Farmer. Ich brauche noch mal ganz kurz hier... Da ist sie. Da, guck. It will take some break to break through the Scarecrow's magical boon, but you are confident in your mastery of potions. Potion of Blight. You hold your breath and empty the potionless vial into the container. The toxic fumes make your fingernails curl. Ja, das will immer noch dauern. A good amount of weird water will dilute the potion to keep the poison to keep it from eating straight through the metal can. Ja, das wissen wir immer noch. You crush up the impish bones into the powder. This potent fertilizer will help spread the blight. You find a hefty stick to mix all the ingredients together inside the watering can. You know your work is done when the stick dissolves into mush in your hands. Doobie-doo. Wither the ox's crops. Okay, weißt du was? Das sind so viele. Da müssen wir erstmal ganz kurz ein paar mitnehmen. Es wäre dumm, wenn ich die jetzt nicht mitgenommen hätte. Hier ist nicht offen. Schade. Ochs, ich bewässer mal deine Pflanzen. Ist das okay? Ist das okay für dich? Ich helfe dir mal. Guck mal hier. Hey! I thought I told you to beat it! You raised the sow and brandished as it ought. You menacingly. Sorry. Ich muss mal ganz kurz ein bisschen stören. You watch the sickness spreading up the stalks to the very tips of the tallest leaves. Vivid greens turn to diseased browns as the crops bend and droop. No, what's happening? Harvest Master, we had a deal. You promised my crops would never fail. Dreadfully sorry, it looks like my magic is broken. Not my fault. The ox throws himself to the ground, desperately raking the soil with his fingers. Wait, let's make a new deal, please. I sacrificed too much for this. A new deal? What is your offer? Anything you want, just bring my precious crops back to me. Anything, This is acceptable. Worm-like roots suddenly wrap around the ox's feet and begin dragging him into the soil. Wait, I didn't mean... The dust settles over the spot where the ox once stood as if nothing had happened. Though the soil looks barren and diseased, a small sprout of leafy green catches your eye.
And die Seele. Where the ox once stood, a green tendril has pushed its way through the earth. You watch the delicate blossom unfurl, revealing a stubborn, hard-shelled seed. The soul of the ox. Sehr gut. Nächste Quest complete. Jetzt haben wir nur noch den Bären, oder? Ordentlich Fortschritt gemacht in den letzten Tagen. Find the Sergeant of the Lakeshore Camp. Und das ist ja wohl jetzt eindeutig dann einfach nur noch der Map folgen, hätte ich gesagt. Hast du eigentlich noch Eier für mich? Nee. Ah, doch hier, guck mal. Nehme ich mit. Oh, was ist mit dir los? Standing at the front gate, the ox, missing wife and son, blink in confusion as if they had just burst from the earth itself. Ma, what happened? Ah, welcome back. I suppose you don't remember much. He really did it, didn't he? That stupid festival prize was worth more to him than us. Racy, where's my husband? Don't fret, I'm already set things straight. He won't be troubling you again. And you've got this nice fertile farm all to yourself now. My son and I worked ourselves to the bone for that horrible man. Thank you for lifting this curse. Just do me a favor, don't make any deals with suspicious scarecrows. Man sieht sich, ihr zwei. Gern geholfen. Wiedersehen. Okay. War hier der Bär? Ah, können wir jetzt da oben hingehen, wo die Bienen sind? Wir konnten da ja vorher nicht hin. Kann ich hier durch? Jawohl. Da durch und dann nach links. Okay. Ah, komm. Wir sind gerade hier. Nehmen wir noch ein bisschen was davon mit, ehrlich gesagt. Da ist noch so ein Turkey. Da sind mehrere Turkeys. Guck mal, hätte ich hier ganz einfach an das Zeug kommen können. Können wir jetzt hier rein? Hallo. Sorry, we are closed for the season. You have to come back later. Ah. Okay, hier können wir immer noch nicht hin. Das heißt, wir werden wahrscheinlich jetzt mal gucken müssen. Wo geht's hin? A Shadow Ray. Ich glaube, im Forest war links oben ein Bär. Wenn ich mich nicht irre. Ne, hier direkt ist der... Doch, genau, hier. Calm Bear the Sweetness. Da muss ich hin. Ich wusste doch, irgendwo links war das. Ab und zu habe ich so einen Moment mit einem Geistesblitz. Ich glaube mir ganz kurz wieder bei dir sowas. Du bleibst hier. Danke. Und dann bin ich schon wieder weg. Mehr will ich von dir gar nicht. Müssen da ein bisschen nach oben. Hier können wir ordentlich was von dem Zeug einsammeln. Dann hier tendenziell nach links. Das ist zu früh, oder? Genau. Eins hoch und dann nach links. Und dann schauen wir mal, ob wir jetzt zu den Bären kommen können. Weil von dem habe ich wirklich noch gar nichts gemacht. Meine ich. Lakeshore Path. Ich glaube, hier waren wir schon mal, oder? Hey! Where do you think you're going? Yeah. No one but us soldiers are allowed inside the Lakeshore camp. Get out of my way, I have urgent news of our quartermaster. I need to speak with your sergeant. Urgent? Only thing that's urgent is that line for the latrine, or if its cap hasn't had this drink. That's right. Captain Bear is in a rightful mood. You can't come in, unless you want a good thrashing. The guard almost has to shout over the clattering din coming from inside the camp. You heard him. It's dangerous in here. Wouldn't have the heart to let the frail old granny like you near the beast. One guard turns on the other with a conspiratorial shrug. Yeah, but who are we to say what's good for your health? Oh, yeah, right. We might be convinced to
Look the other way if we was fairly compensated. Right, fairly compensated, of course. We'd be sticking our necks out after all. Ah, da ist Geld. There, I expect you two can divide them evenly amongst yourself. Right, one for you and two for me. What, you mean two for me and one for you? I'm the one who does all the real gardening around here. You still owe me for that game of dice you lost. You cheated me, give me them coins. The two guards fall into fisticuffs and roll into the bushes, leaving the gate to the camp wide open. Cool. Hallo, neues Gebiet für uns. Du siehst ein bisschen wütend aus, hätte ich gesagt. Da ist ein Chest, die klaue ich mal. Mending Potion und Klubberzeug. Schön, schön. As you cautiously approach the bear drains the last of his enormous tankard and smashes it against the head of a nearby soldier, knocking the hapless man to the ground. And then I run up them just like that. So next time I catch any of you cowards turning tail, I skewer you like a fish and leave your guts for the gulls. Suddenly noticing that the drink has gone dry, the bear bellows to the skies. More meat, you yearly bellied worms. More drink, bring me my delicious honey meat. The soldier taking cover nearby exchanged nervous glances at each other, none wanting to confront the bear. There is no more honey meat. The bear wipes a strand of drool from his sagging lips, and his blurry eyes slowly focus on you. A mocking smirk splits his face as he waves at you with his cret-spiked mace. Say, now that's a funny-looking helmet, soldier. I ever tell you in the time I crushed the buckethead barbarians of the western mountains? You decide that now is a good time to leave the bear to his ramblings rather than make yourself an unfortunate prop in this war story. The bear kicks an empty tankard at you as you retreat back into the camp. That's right! Go get me more Matt, you good-for-nothing slaggard. Bevor du allerdings hier rummeckerst, ich muss ganz kurz das hier mal machen. Okay, ich gehe doch nicht näher zu dir. Also. Aber anscheinend müssen wir trotzdem. Wir haben doch Find the Sergeant of the Lakeshore Camp. Kann ich mit dir reden? Hallo? Take cover. You can't go in there. It's the best tent. Du bist es. The frantic-looking officer shouts hurried orders at whoever will listen. But most of the camp soldiers are busy cowering or cold out. Man the gates, you over there, secure the perimeter. We just need to hold out a little longer. Sir, we are running out of men. Where that's damn shipment of honey. You step over an unconscious frontman to address the man in charge. I might be able to answer that question. Who let us all bat into the camp? I found your quartermaster. He's having a bit of car trouble on the road. I'm afraid your shipment isn't going to get here anytime soon. What? Oh, curse my rusty britches. Without that honey and other supplies, we can't make the honey mat. The bear's gonna flatten the whole camp when he finds out. The camp looks half flattened already. What's all this ruckus about? Well, the bear's the greatest warrior there ever was, which is grand and all when we're fighting the enemy. But once we set up camp, he likes to use us poor sods as playthings to reenact his conquests. And the only thing the bear loves as much as fighting is drinking. Guzzled up so much honey meat, we have to brew it right here in the camp just to keep up. He points to a scrolled-looking device tucked near some tents, a portable brewery. Without that shipment of ingredients, I don't see how we can ever calm the bear down. He smashes us all into paste before the sun sets. Let me take a look at this brewery of yours. If the bear is so in love with brawling and boozing, then perhaps it's about time he receives a dose of his own medicine. Determine what the brewery needs. You inspect the brass contraption. A tanky, a hopper there, the bitter smell of alcohol is infused into the well-worn metal. Despite the needlessly complicated diets and tubing, at the end of the day the brewery is really just a fancy cauldron. This seems simple enough. I should be able to concoct just a potion for your troubles. The rattled sergeant shrugs his shoulders at you. Sure, if you think it will help, but you'll need to fuel the damn thing first. Our supplies are a mess, so you have to figure it out on your own. You open up the brewery to inspect its complicated innards.
Wir brauchen eine Cinderbox und wir brauchen noch... Ach, wirklich? Ich habe hier sicherlich keinen Wasserzugriff, oder? Also wir brauchen... Hätte ich mal mehr Wasser mitgenommen. Ich guck mal ganz kurz hier um, ob ich irgendwo ein Wasser... Ich sehe keine Wasserquelle. Okay. Also, eine Cinderbox müssten wir machen können, oder? Nein, wir brauchen Roddenlad. Also können wir noch nicht mal das machen. Das heißt, wir brauchen auf jeden Fall noch mal ein paar Jars. Machen wir gleich 5. Machen wir 5 Wasser, nämlich auf einmal. Also heißt das mal wieder Wasser holen und die Cinderbox machen. Ob uns das allerdings gelingt, seht ihr erst beim nächsten Mal. Bis dahin, euch noch einen schönen Tag, danke fürs Einschalten und auf Wiedersehen.